Merhabalar. Kış aylarında olduğumuz şu dönemlerde soğuk algınlığı ve boğaz ağrısını çokça yaşıyoruz. Bu videomuzda sizlere tereyağı ve pekmez karışımı ile boğaz ağrısı ve öksürüğe iyi gelecek bir tarif hazırlayacağız. Eskilerde atalarımızın yaptığı bu yöntemi hem çocuklara hem de yetişkinlere hazırlayabilirsiniz. Öncelikle tavamızda 1 yemek kaşığı tuzsuz tereyağını eritelim. Tereyağımız eriyip köpürmeye başladığında yaklaşık 1,5-2 yemek kaşığı kadar pekmezi ilave edelim. Karışımımız köpürüp karamelize olunca ocaktan alalım. Bu karışımı boğazı yakmayacak şekilde sıcak sıcak tüketmenizi öneriyoruz. Boğazınızda hafif ağrılar hissettiğiniz zaman hemen tereyağı pekmez karışımını hazırlayabilirsiniz. Bu karışımı sabah ve akşam şeklinde günde 2 defa tüketebilirsiniz. Tariflerimizi beğeniyorsanız videomuzu beğenmeyi, yeni pratik tariflerimizden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.